Itu kunci pertama kalau mau rumah tangganya diberkahi, tuli mareppeki ki Puang mabberewe barakka, Puang memberikan kebahagiaan. Iyanatu namega tau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahalla nikaha wa harrama zina. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Puang malebbikeng, to malebbikeng jamaah walimatul urs, teristimewa kepada rombongan pengantar mempelai laki-laki yang saya hormati dan saya muliakan, dan secara khusus kepada kedua mempelai yang sedang berbahagia. Alhamdulillah, nasaba pammase marajana Puang Allah Ta'ala, to pada maddeppu-deppungeng di tempat ini, massisabbi-sabbingiwi taro bicara mappuronrona Puang Allah Ta'ala mengenai allebinengenna duae silessuretta yang sedang bersanding di hadapan kita semua. Kita doakan semoga kedua mempelai mampu membina rumah tangga yang sakinah, yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam semoga senantiasa tercurah kepada manusia agung pilihan Tuhan, orang yang telah mewakafkan seluruh hidupnya li'ila'i kalimatillah, untuk patarenre agamana Puang Allah Ta'ala, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To malebbikeng ke hadir, pada kesempatan ini saya mendapatkan amanah menyampaikan nasihat pernikahan. Pertama, uparengngerangi botting orowanewe, Baso Rizal. Ko yengkalinga onnangnge ipakawing, lancar. Ya, lancar kawinna. Tapi perlu saya sampaikan, ucapan tadi mengatakan saya terima nikahnya, malemma ipuada. Namo anak-anak wedding to puada iyaro. Tapi itu tanggung jawabnya yang berat. Tanggung jawabnya yang berat. Makanya itu onro ware'na tanggung jawabna orowanewe ketika tadi mengucapkan saya terima nikahnya, tennia bawang idi napatasseleng. Mo malaika'e tasseleng tokko yaseng. Magi namaseleng malaika'e? Karena aras bergetar ketika laki-laki mengatakan saya terima nikah. Begitu beratnya tanggung jawab itu. Makanya itu dalam Al-Quran, iyaro lakkaiye atau laki-laki yang pemimpin dalam rumah tangga itu disebut dengan kata ar-rijal. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Itu dalam Al-Quran diberi nama rijalun, jamak dari kata rajulun. Yakko ki Akorangnge, to malebbikeng ke hadir, iyaro makkebettuangnge orowane, tennia bawang kata rajulun. Ada kata dalam Al-Quran yang persis diterjemahkan laki-laki, zakar. Lizzakari mithlu hazzil unsayain. Yakko mabbagaimana ko naseng Puang Allah Ta'ala, tawana orowane 2 banding 1 dibanding perempuan. Kata napakewe Puang Allah Ta'ala zakar. Tapi magi wettunna nacarita Puang Allah Ta'ala rumah tanggae, pemimpinna rumah tanggae, Allah gunakan kata rijal, ar-rajulu atau rijalun. Apa isinya itu? Kalau zakar, engkalinga botting orowane, ko makkedai Puang Allah Ta'ala zakar berarti yang ditunjuk jenis kelaminnya, yang penting burane mui. Nah, itu kalau zakar. Tapi kalau rajulun ar-rijalun, itu sifat-sifat kelaki-lakian. Yakko iriteki Akorangnge mega sifa'na orowane. Jaji, apa yaseng oroane ki akorangnge ketika memenuhi beberapa sifat. Penggunaan kata rijal itu ada beberapa sifatnya. Di antaranya sifatna oroane itu napau akorangnge bertanggung jawab. Itu laki-laki bertanggung jawab. Yang kedua, sifatna oroanewe itu yang menggunakan kata rijal dalam Al-Quran, sifatnya teguh pada pendiriannya. Ya. Itu juga dimaknai dengan ar-rijal. Dalam Al-Quran juga menyebutkan sifatnya laki-laki itu bersifat mulia. Dia punya kemuliaan, itu laki-laki. Bahkan dalam Al-Quran itu, coba kita lihat surah At-Taubah 108, satu di antara sifatnya ar-rijal itu selalu memakmurkan masjid. Makessing sempajanna. Itu laki-laki. Ar-rijal juga dalam Al-Quran digunakan untuk laki-laki yang sudah dewasa. Artinya makessing timbanganna, sudah dewasa pikirannya. Meskipun umurnya masih muda, diharapkan pemimpin dalam rumah tangga itu sudah dewasa pemikirannya. Itu maknanya ar-rijal. Itengkalingan di botting oroanewe, yetu idi ko puraki pabbotting seharusnya to bersifat dewasa. Laki-laki yang sudah dewasa, laki-laki yang punya pertimbangan yang baik, punya sifat yang baik, punya tanggung jawab yang baik, dan mampu mengajak istrinya ke masjid, mampu mengajak istrinya untuk salat. Itu minimal yang kita temukan penggunaan kata rijal dalam Al-Quran. To malebbiku ke hadir, saya tidak panjang untuk itu, saya hanya ingin menyampaikan beberapa hal kepada kedua mempelai ini, wedding amani napabbarakka rumah tanggata Puang Allah Ta'ala. Apa iyatu yasengnge pernikahan, tania bawang ko lino diharapkan, tapi kita mengharapkan langgeng sampai esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Bahkan sampai ke surga. Itu rumah tangga yang baik yang bisa sampai ke surga sibawa keluargana tama suruga. Maka diharapkan rumah tangga itu bisa diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, upasengngi bottingnge yakko loki napabbarakka rumah tanggata Puang Allah Ta'ala. Kunci yang pertamanya itu to mareppe ki Puang Allah Ta'ala. Saya itu biasa mengatakan begini, mega tau tuli sappa barakka, tuli sappa kebahagiaan, tuli sappa kemuliaan, tapi menjauhi Allah itu salah. Itu salah. Sumber kebahagiaan itu hanya dari Allah. Sumber keberkahan itu hanya dari Allah. Sumber kemuliaan itu dari Allah. Jaji ko engka tau sappa alebbireng, sappa kemuliaan, sappa barakka, sappa kebahagiaan, tapi mabela pole ki Puang Allah Ta'ala, yakinlah tidak akan pernah dia dapatkan. Maka itu kunci pertamanya, to mareppe paki Puang Allah Ta'ala. Tania di to mallebinengnge to siparengngerang-parengngerang. Ya, to siparengngerang-parengngerang. Yakko buranita makuttu-kuttu massempajang, mapparengngerangngi makkunrai. Apalagi ko makkunrai makuttu massempajang, buranewe bertanggung jawab parengngerangngi beneta. Parengngerangngi to siparengngerangngi. Apalagi itu ko botting paru. Yakko to botting paru, jakkammani gara-gara pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, yallufai Puang mabberewe pappenyameng. Itu biasa gara-gara pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, yallufai Puang mabbere pappenyameng. Bayangkani ko subuh, cani moto massempajang subuh. Pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, nallufai Puang mabberewe pappenyameng. Nampi tu biasa idi ko engka botting paru itiwi massiara-siara kuburu. Magi nitiwi massiara kuburu? Apa iyatu biasa nafa takkalufa tauwe, talliwe'i sarana biasa takkalufa tauwe. Talliwe'i rennunna te biasa to takkalufa. Maka itiwi massiara-siara kuburu, makkeda botting paru ko, kama muallufai Puang Allah Ta'ala ri ngarang-ngarakko amma nabela, muallufai Puang Allah Ta'ala. Engngarangngi amatengengnge. Maka itu salah satu hikmahnya nitiwi te massiara kuburu. Ini saya sampaikan kepada kedua mempelai, nawerekki pappenyameng Puang Allah Ta'ala, seharusnya pila ipadecengi areppesetta ku Puang Allah Ta'ala. Itu kunci pertama kalau mau di rumah tangganya diberkahi, tuli mareppeki ki Puang mabberewe barakka, Puang memberikan kebahagiaan. Iyanatu namega tau masalah pahang. Naseng iyaro tau bahagia ko mega gaganna. Naseng iyaro bahagia ko matanre pangka'na tauwe. Banyak orang kaya tidak bahagia. Banyak orang yang pangkatnya tinggi tidak bahagia. Kenapa? Karena memang bukan di situ kebahagiaan. Kebahagiaan sesungguhnya, kemuliaan sesungguhnya sumbernya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka mendekatlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kunci yang pertama. Yang kedua, upasengngi bottingnge, yakko loki nafabbarakata rumah tanggata Puang Allah Ta'ala, tafadecengi sempajatta, terutama sempajang lima wettu. Yaitu padecengi sempajatta. As-salatu miftahu kulli khair. Sempajangnge fattimpa'na iya manenna decengnge. Deceng aga nalellung tauwe, deceng lino, assempajakki. Deceng ahera tasappa, assempajang tokki. Maka fadecengi sempajang lima wettutta. Nampi tu Nabi Ibrahim alaihissalam, wettunna jaji anakna, itu Nabi Ibrahim sebelum jaji anakna, de napaja tuli melo doang. Rabbi habli minas salihin. E Puang, tawerekka anak masaleh. Lebbini 80 taung umuru'na, de'pa gaga anakna. Tapi Nabi Ibrahim de nafatturennuki Puang Allah Ta'ala. Selalu berdoa, "Rabbi habli minas salihin." Mello doang, tania bawang anak nellau, tapi mellauka Puang anak, anak madecengnge, anak masalewe. Wettunna jaji anakna, jaji Nabi Ismail alaihissalam, ternyata Puang Allah Ta'ala naparentangngi Nabi Ibrahim, "Tiwii benemu sibawa anakmu dari Palestina dibawa ke Mekah." Iyaro wettue Mekah de'sa gaga bola, de'sa gaga taneng-taneng. Ya, sumber air tidak ada, sumber makanan tidak ada, tau de'gaga, taneng-taneng de'gaga, anre de'gaga. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tiwi benemu siba anakmu, iyatu anak loloe." Nampai suro Nabi Ibrahim salaiwi anakna. Bayangkanni, itaro makkunrai ki anak lolo ku palawangengnge. De'gaga sumber air, sumber makanan de'gaga, tau de'gaga, kampong de'pa gaga. Tapi nasalai benena Nabi Ibrahim. Aga napau Nabi Ibrahim wettunna melo salaiwi anakna? "Inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus shalah." E Puang, usalaingekki sesanna keturunakku biwadin, di sebuah lembah, ghairi zi zar'in, de'gaga sewa-sewa, de'gaga taneng-taneng, wai de'gaga, taneng-taneng de'gaga, de'gaga sumber makanan. Inda baitikal muharram, tapi engka Puang kelebihanna iya onrongnge, macawe pole ki bolamu, macawe pole ki Ka'bae. Rabbana liyuqimus shalah, tennapodo naulle pakkedde sempajangnge siba madeceng. Coba, benne idi isuro salai beneta ki palawangengnge, ki anak lolo, de'gaga anre, de'gaga enung, pasti makkeda, "Puang, passalama'i kasi, tennapodo de'gaga tau ganggu." Talengngi Puang dalle kasi masagena nawedding tuo. Tapi taniaro nellau Nabi Ibrahim. Pertama nellau Nabi Ibrahim, tennapodo naulle padecengi Puang sempajanna. Magai? Yakko madecengi sempajanna, insya Allah Puang Allah Ta'ala jagengeng manengngi. Napassalama'i Puang Allah Ta'ala to, jammingi pappedallena. Maka ini saya pesankan kepada kedua pengantin, padecengi sempajatta. Sempajang lima wettutta tajagai. Insya Allah ko madecengi sempajatta, natimpakekki Puang Allah Ta'ala keberkahan di dunia, lebih-lebih pamatu sori murinna Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Jadi itu yang kedua. Yakko loki mabbarakka rumah tanggata, yang kedua sempajatta tapadecengi. Yang ketiga pesan saya, yakko loki mabbarakka rumah tanggata, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Pura nafettui Puang Allah Ta'ala, aja lalo gaga musompa ri lainnae Puang Allah Ta'ala, "Wa bil walidaini ihsana," appedecekko ki to duae pajajiammu. Tengkalinga bottingnge, ini yang ketiga resepnya. Ya, tadi tuli pareppesi aleta Puang Allah Ta'ala, yang kedua padecengi sempajang lima wettutta, yang ketiga appedecekki ki to pajajiatta. Iyatu yakko to botting mancajini eppa to matuatta. Orang tua yang melahirkan kita sibawa orang tua pasangan kita musti to mappedeceng, to matuatta maneng. Jadi itu matuatta, to matuatta mato. Nampi tu ko dalam ajaran agama kita, hukum Islam, kedudukannya mertua, coba lihat. De'na to sirusak sibawa to matuatta, makkutoro to matuatta, matuatta de' to na to sirusak. Yakko puraki majjenne negessa matuatta, itu sudah tidak membatalkan wudu. Karena dia sudah berstatus sebagai orang tua kita. Maka muliakan mereka. Bahkan yakko massarakki pung anakna, orang tua mertua kita itu haram selamanya untuk dinikahi. Kenapa? Karena dia berstatus sebagai orang tua kita. Mega to makkukkue napasilaingeng to matuanna siba matuanna. Yakko to matuanna maladde nahargai, tapi ko matuanna de namaladde nahargai. Ini perlu saya sampaikan kepada kita semua, khususnya kedua mempelai ini, yakko loki mabbarakka rumah tanggata, tapakalebbi to matuatta. Tidak ada keberkahan bagi seseorang yang tidak memuliakan orang tuanya, apalagi ibunya. Itu dalam Al-Quran dikatakan, "Wa bil walidaini ihsana." Ihsan dalam bahasa Arab itu memberikan lebih dari yang seharusnya. Yakko pada-pada seimbang ipabberewe itu namanya adil. Contoh, yakko engka tukang ipajjama, seharusnya gajinna burue misalnya 80.000 siesso, iwaja 80.000, itu namanya adil. Tapi yakko engka tukang ipajjama, gajinna burue seharusnya harga umumnya 80.000, tapi ipagaji 200.000, mancaji pabbere ro sesae, itu yang disebut ihsan. Iyaro parentana Puang Allah Ta'ala ko lalenna Akorangnge, nalorengngi tauwe mappedecekki to matuanna ihsan lebih dari yang seharusnya. Lebih pole kinabberangngi to matuae. Kira-kira ille muga pacauri to matuae? Na biasa yengkalinga to matuatta riolo makkeda roja siwenninna to matuammu de mulempalai. Makkeda Puang Allah Ta'ala pacauriwi, pacauriwi. Bahkan engka tau pura rengi indo'na menre Mekka. Nasoppo indo'na menre Mekka. Melakukan ibadah haji nasoppo to to matuanna. Siruntu Abdullah bin Abbas, sappisenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, turjumanul Quran, orang yang paling paham Al-Quran. Natanai Abdullah bin Abbas, "Abdullah bin Abbas, usoppo indokku menre Mekka, mattawafa melakukan ibadah haji, usoppo indokku, de upakengi sorong-sorong, tapi yarengi indokku, kira-kira singumpu niga pappedecekku indokku sibawa pappedecenna indokku lokki ria sibawa baktiku ki to matuakku?" Makkeda Abdullah bin Abbas, "Aga muaseng? Musoppo indo'mu menre Mekka, sitetti darana wettummu najajiang, belum terbayar musoppo menre Mekka." Kira-kira bagaimana caranya pada to mappedeceng ki to matuatta? Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa bil walidaini ihsan," pacauri to matuammu. Makanya itu caranya Al-Qur'an najallokekki, nasambungi aya'e, "Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira." E Puang, de ulempalai to matuakku. De ulempalai pappedecenna to matuakku. Ya, tapi idi'na Puang palekekka to matuakku. Tamasengekka to duae pajajiakku, pada toha makkamasena ri wettu baiccuku. Nampi tu engka tu matu to matua, matanre onronna ti esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Pole pegi iye, parellaunna anakmu, parellau doanna anakmu makkeda, "Puang, idi mpalai to matuakku, taselleakka pappedecenna, tawalekengngi sininna pappedecenna lokki ria, apa iya de ulempalai." Makanya ko engka to madoraka ki to matuanna, yakinlah pura dena tabbukka barakka atutungenna. Kalaupun dia dapat kemuliaan cedde taita ko lino, itu akan dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Tidak ada kemuliaan bagi orang yang tidak memuliakan orang tuanya. Allah sudah putuskan itu. Maka saya sampaikan kedua mempelai ini, pakalebbi to matuatta, ko loki napabarakkakeng rumah tanggata Puang Allah Ta'ala. Itu yang ketiga. Yang keempat, saya percepat saja, macawe loro. Yang keempat, saya sampaikan, ko loki nafabarakka rumah tanggata Puang Allah Ta'ala, saya sampaikan kepada kedua mempelai, silahkan selalu bersahabat dengan Al-Quran. Rumah tangganya selalu bersahabat dengan Al-Quran. Imam Ahmad bin Hambal, Ahmad bin Hambal itu pernah dipenjara, bahkan dihukum gara-gara mempertahankan Al-Quran itu bukan makhluk. Jadi itu fatwana Imam Ahmad bin Hambal, Al-Quran bukan makhluk. Tenniani ipancaji. Yakko kertasa'na ipancaji, okina ipancaji, tapi secara hakikat akorangnge tennia makhluk. Tapi kalamullah, werekkadanna Puang Allah Ta'ala, temmassarangngi mabberekkadae sibawa werekkadanna. Itu pendapatnya Imam Ahmad bin Hambal. Apa artinya itu, to malebbikeng ke hadir? Yakko engka tau tuli mareppe ki akorangnge, tau mareppe to iyatu tau e Puang Allah Ta'ala. Jadi to malebbikeng ke hadir, rumah tangga yang berkah, rumah tangga yang selalu dekat dengan Al-Quran. Nampi tu engka dua tau tuli melo dua ke akorangnge. Dua parello dua ke akorangnge itu, Rabbi habli minas salihin, parello duana Nabi Ibrahim. Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibah, parello duana Nabi Zakaria. Tomatoa manenni tu melo duangnge, melo ana. Nabi Ibrahim lebbi 80 taung umurna tu melo ana. Nabi Zakaria lebbi 90 taung melo to ana. Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibah. Ternyata yaleng maneng ana ki Puang Allah Ta'ala dengan dua doa ini. Maka tengkalinga bottingnge tuli baca-baca pada duangnge. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibah. Dua doa ini Nabi maneng nawassele'na. Dua doa ini Nabi wassele'na. Nabi Ibrahim melo anak saleh, Nabi Zakaria minta anak yang baik. Tapi iyatu akorangnge dessa nafarello dua mi bawa napagguruang. Pura melo dua napagguru lalenna. Nabi Ibrahim jajiang anak isuro pareppesi ki masigi'e, itiwi ki masigi'e ki Mekkah, pareppesi anakku ki masigi'e, pamelloko anak saleh. Iya tosi Nabi Zakaria, ya, Nabi Zakaria itu wettunna jajiang anak asenna Yahya. Maka Allah mengatakan, "Ya Yahya, khudil kitaba bi quwwatin." Yahya, parellauna ambo'mu loi mancaji ko anak madeceng. Khuzil kitaba bi quwwatin, akkatenni massa iye kitta'e, bettuanna ko talorengngi madeceng anakta, paggurui akorang, papahangi akorang, dekatkan dia dengan Al-Quran, anak itu menjadi baik. Jadi itu akorangnge petunjukna ko anakta dua maladde tajagaingengngi, tajagaiwi sempajanna sibawa tajagai baca Quranna. Itu Al-Quran menyampaikan seperti itu. Maka dekatkan dia dengan Al-Quran. Selalu baca Quran, maka rumah tangga kita akan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya biasa sampaikan itu, bagaimana Kiai Haji Abdul Wahab Hasbullah, salah satu pendirinya NU, menurut yang saya baca itu, wettunna itampu wekka 100 ipatemmaki akorang ko tampu'na indo'na. Iyaro ambo'na Hasbullah Said, itampu iyaro Kiai Haji Abdul Wahab Hasbullah, wekka 100 napatemmaki akorang tampu'na benena. Bayangkan itu 9 bulan wekka 100 temma akorangnge, jadi tak lebih 10 silalenna siulengnge. Karena memang bapaknya penghafal Quran. Tak tellungesseng mi temma sibaca Quranna, itampu'na benena. Lebih wekka 100 napatemmakeng akorang anakna wettunna itampu. Jaji anakna, lahirlah Kiai Haji Abdul Wahab Hasbullah, salah satu pendirinya NU, Nahdlatul Ulama. Jadi, to malebbikeng ke hadir, itu keberkahan dari Al-Quran luar biasa. Makanya saya katakan, dekatkan keluarga kita dengan Al-Quran. Terakhir saya mau sampaikan, yakkoloi mabbarakka rumah tanggata to sipakalebbi, orowane pakalebbi benena, makkunrai pakalebbi ilakkainna. Itu aturanna to berumah tangga, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, orowane mancaji ponggawa. Mohon maaf ibu-ibu, tennia makkunraie mancaji ponggawa, tapi buranewe mancaji ponggawa. Makkenre'i pangulutta Ali, engkamo makkunrai tuli majjallo-jallo, iye simualai, fakkusie, fakkusie, sikutuli majjallo'na ero makkunrai tappa mempung pangulutta Ali. Makkeda pangulutta Ali, mappakkuni akkale barakenna rumah tangga yang dipimpin oleh wanitanya. Saya mohon maaf pengantin perempuan, kalau ki mabbarakka rumah tanggata, jadikan laki-laki pemimpin dalam rumah tanggata. Iyaro idi makkunrai ko tolo jokkai padangi lakketta. Ko makkeda lakketta jokka no to jokka, ko makkeda aja mujokka aja to jokka. Tapi aja tamacai. Maka to makkunrai, yakkeda aja mujokka, de na jokka, tapi cesso de na mette. Tuli mannoko. Ah, itu bukan namanya mengkalinga ada ko lakkainna. Wanita yang baik, yang taat kepada suaminya. Sebagai penutup saya mau sampaikan ini, Nabitta pernah menyampaikan kepada Fatimah, yaitu Fatimah penghulu wanita di dalam surga. Ya, penghulu wanita pengisi surga. Makanya Nabitta ko Fatimah, engka matu makkunrai mareppe ko riko Fatimah. Dia yang menuntun untamu masuk surga, sangat dekat dengan Fatimah Sorimunri. Namanya Mutia, rumahnya di sini. Jadi iyaro Fatimah penasaran, aga kalebbina iyaro Mutia, sampai alena matu kaminang mareppe ko ria ke suruga. Akhirnya iya nangnge Fatimah najokkai bolana Mutia. Lettu bolanna ketto. Mette Mutia ilaleng, niga tu? Makkeda Fatimah, Fatimah binti Rasulullah, Fatimah anakna surona Puang Allah Ta'ala. Makkeda Mutia, niga te siba Fatimah? Makkeda engka anakku pacce Husain. Makkeda Mutia, farajengnga addampa Fatimah, pasenna lakkekku sebelum berangkat, aja mutarima laki-laki ko deka gaga. Meskipun Husain anak kecil, tapi tetap ibu rari asenna, maka saya tidak menerima, tidak membuka pintu. Pulang Fatimah, majjanci baja pasiwengka lisu. Engkai lakkainna lesu arawinna, napadanni, engkai Fatimah siba Husain, melo bertamu de utarima, apa de gaga isitta, maka de tatarimani. Baja-bajanna engka si Fatimah nakatto pintue. Mutia mette, niga tu? Makkeda Fatimah, Fatimah binti Muhammad. Makkeda niga tai sibawa Fatimah? Makkeda sibawa ka Hasan. Tennyasi Husain napaccue, Hasan napaccue, iyaro anak macuana. Makkeda mutia farjeng adampo Fatimah, de najaju timpa tange'e. Husain mi wello paramisingeng, ternyata yang kamu bawa Hasan. Makkeda Fatimah lesu wissenni, sinnangngi alena kaminang mareppe ko ria ko suruga karena ketaatannya kepada suaminya. Meskipun hal yang kecil, de'na berani majjulengkai werekkadana lakkainna. Itulah perempuan yang baik, yang taat kepada suaminya. Iza shallat khamsaha, asal massempajang lima wettu ni makkunraie. Wa shamat syahraha, mappuasa toni ko ramalangngi. Wa hafizat farjaha, menjaga kehormatannya. Wa ata'at zaujaha, nampa mengkalinga ada ko lakkainna. Fega-fega pintunna suruga melo nola tama. Engkalinga botting makkunraie, asal taulle mengkalinga ada ko lakkaita tellu batta tambaingi. Pakessingi sempajatta, pakessingi puasata, tanpa tajagai kehormatatta, najamiki Nabitta tama ko suruga. Saya kira itu yang saya sampaikan. Mudah-mudahan nafabarakkai Puang Allah Ta'ala. Kita berdoa bersama, semoga kedua mempelai bisa membina rumah tangga yang sakinah, yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an mubarak wa tafarruqana hadza min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya Allah, jadikan perkumpulan ini, acara ini, acara yang membawa berkah. Wa tafarruqana hadza min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Jadikan perpisahan kami setelah selesainya acara ini senantiasa terpelihara dari dosa. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta baina qulubi Adam wa Hawa. E Fuang, tafasiame'i atinna dua botting baru, pada toha tafasiame'na atinna Nabi Adam nennia Hawa. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta baina qulubi Muhammadin wa Khadijatal Kubra. E Fuang, tafasiame'i atinna dua botting baru, pada toha tafasiame'na atinna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nennia Khadijah, pangulunna makkunrai madecengnge. Allahumma barik lahuma kama barakta ala Imran wa ala Ibrahim. E Fuang, tafabbarakkai rumah tanggana iya dua, pada toha tafabbarakkana rumah tangganya Imran dan rumah tangganya Nabi Ibrahim alaihissalam. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Billahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.